Pali භාෂාවෙන් කෙරෙන ධර්මානුශාසනාව. බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසිදු බුදු වදන් පාලි භාෂාවෙන් අදත් ඔබ වෙත ගෙන එන්නේ අපගේ කල්යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද පපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha Jayanti ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සංයුක්ත නිකාය හතරවන පොත් වහන්සේ සලායතන සංයුත්තය, ගිලාන වර්ගය, ගිලාන වග්ගු, ගිලාන සුත්තං, සාවත්ථියං. Atha kho aññataro bhikkhu yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho so bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca. Amukasmiṃ bhante vihāre aññataro bhikkhu navo appaññāto ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno. Sādhu bhante bhagavā yena so bhikkhu tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Atha kho bhagavā navavādañca sutvā gilānavādañca appaññāto bhikkhūtīti viditvā yena so bhikkhu tenupasaṅkami. Addasā kho so bhikkhu bhagavantaṃ dūrato vā āgacchantaṃ disvāna mañcena samañcosi. Atha kho bhagavā taṃ bhikkhuṃ etadavoca. Alaṃ bhikkhu, mā tvaṃ mañcena samañcosi. Santimāni āsanāni paññattāni, tatthāhaṃ nisīdissāmīti. Nisīdi bhagavā paññatte āsane. Nisajja kho bhagavā taṃ bhikkhuṃ etadavoca. Kacci te bhikkhu khamanīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci dukkhā vedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamosānaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me bhante khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ. Bāḷhā me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Kacci te bhikkhu na kiñci kukkucchaṃ, na koci vippaṭisāroti. Tagga me bhante anappakaṃ kukkucchaṃ, anappako vippaṭisāroti. Kacci pana tvaṃ bhikkhu attā sīlato na upavadatīti. Na kho me bhante attā sīlato upavadatīti. No ce kira tvaṃ bhikkhu attā sīlato upavadati, atha kismiñca te kukkucchaṃ, ko ca vippaṭisāroti. Na khohaṃ bhante sīlavisuddhattaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmīti. No ce kira tvaṃ bhikkhu sīlavisuddhattaṃ mayā dhammaṃ desitaṃ ājānāsi, atha kimatthaṃ carahi tvaṃ bhikkhu mayā dhammaṃ desitaṃ ājānāsīti. Rāgavirāgatthañca kvāhaṃ bhante bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmīti. Sādhu sādhu bhikkhu, sādhu kho tvaṃ bhikkhu rāgavirāgatthaṃ mayā dhammaṃ desitaṃ ājānāsi. Sādhu sādhu bhikkhu, sādhu kho tvaṃ bhikkhu rāgavirāgatthaṃ mayā dhammaṃ desitaṃ ājānāsi. Rāgavirāgattho hi bhikkhu mayā dhammo desito. Taṃ kiṃ maññasi bhikkhu, cakkhuṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Jivhā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Mano nicco vā anicco vāti. Anicco bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Evaṃ passaṃ bhikkhu sutavā ariyasāvako cakkhusmiṃpi nibbindati, sotasmiṃpi nibbindati, ghānasmiṃpi nibbindati, jivhāyapi nibbindati, kāyasmiṃpi nibbindati, manasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamano so bhikkhu bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne tassa bhikkhuno virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: Yaṃ kiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. දෙවන සූත්‍රය, Dutiya Gilāna Suttaṃ. Atha kho aññataro bhikkhu yena bhagavā tenupasaṅkami. Ekamantaṃ nisinno kho so bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca: Amukhasmiṃ bhante vihāre aññataro bhikkhu navo appaññāto ābādhiko dukkhito bāllagilāno. Sādhu bhante bhagavā yena so bhikkhu tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Atha kho bhagavā navavādañca sutvā gilānavādañca appaññāto bhikkhūtīti viditvā yena so bhikkhu tenupasaṅkami. Addasā kho so bhikkhu bhagavantaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna mañcena samañcosi. Atha kho bhagavā taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Alaṃ bhikkhu, mā tvaṃ mañcena samañcosi. Santimāni āsanāni paññattāni. Tatthāhaṃ nisīdissāmīti. Nisīdi bhagavā paññatte āsane. Nisajja kho bhagavā taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Kacci te bhikkhu khamanīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci dukkhā vedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamosānaṃ paññāyati no abhikkamoti? Na me bhante khamanīyaṃ, na yāpanīyaṃ. Bāllā me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Kacci te bhikkhu na kiñci kukkuccaṃ na koci vippaṭisāroti? Tagga me bhante anappakaṃ kukkuccaṃ anappako vippaṭisāroti. Kacci pana tvaṃ bhikkhu attā sīlato na upavadatīti? Na kho me bhante attā sīlato upavadatīti. No ce kila tvaṃ bhikkhu attā sīlato upavadati, atha kismiñca te kukkuccaṃ ko ca vippaṭisāroti? Na kho bhante sīlavisuddhatthaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ. Na khohaṃ bhante sīlavisuddhatthaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmīti. No ce kila tvaṃ bhikkhu sīlavisuddhatthaṃ mayā dhammaṃ desitaṃ ājānāsi, atha kimatthaṃ carahi tvaṃ bhikkhu mayā dhammaṃ desitaṃ ājānāsīti? Anupādāparinibbānatthaṃ kvāhaṃ bhante bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmīti. Sādhu sādhu bhikkhu, sādhu kho tvaṃ bhikkhu anupādāparinibbānatthāya mayā dhammaṃ desitaṃ ājānāsi. Anupādāparinibbānattho hi bhikkhu mayā dhammo desito. Taṃ kiṃ maññasi tvaṃ bhikkhu cakkhuṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Rūpā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Cakkhuviññāṇaṃ cakkhusamphasso, yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi, yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā Tampi niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Evaṃ passaṃ bhikkhu sutavā ariyasāvako cakkhusmiṃpi nibbindati, rūpesupi nibbindati, cakkhuviññāṇepi nibbindati, cakkhusamphassepi nibbindati. Yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ, yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati. Yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati. Nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Idamavoca bhagavā. Attamano so bhikkhu bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne tassa bhikkhussa anupādāya āsavehi cittaṃ vimuccīti. තුන්වන සූත්‍රය, අනිච්ච සුත්තං. Atha kho āyasmā rādho yena bhagavā tenupasaṅkami. Ekamantaṃ nisinno kho rādho bhagavantaṃ etadavoca. Sādhu me bhante bhagavā saṅkhittena dhammaṃ desetu, yamahaṃ bhagavato dhammaṃ sutvā eko vūpakaṭṭho appamatto ātāpī pahitattho vihareyyanti. Yaṃ kho rādha aniccaṃ, tatra te chando pahātabbo. Kiñca rādha aniccaṃ? Cakkhuṃ kho rādha aniccaṃ, tatra te chando pahātabbo. Rūpā aniccā, tatra te chando pahātabbo. Cakkhuviññāṇaṃ aniccaṃ, tatra te chando pahātabbo. Cakkhusamphasso anicco, tatra te chando pahātabbo. Yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi aniccaṃ, tatra te chando pahātabbo. Jivhā aniccā, tatra te chando pahātabbo. Rasā aniccā, jivhāviññāṇaṃ aniccaṃ, jivhāsamphasso anicco. Yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi aniccaṃ, tatra te chando pahātabbo. Mano anicco, tatra te chando pahātabbo. Dhammā aniccā, manoviññāṇaṃ aniccaṃ, manosamphasso anicco. Yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi aniccaṃ, tatra te chando pahātabbo. Yaṃ kho rādha aniccaṃ, tatra te chando pahātabboti. හතරවන සූත්‍රය, දුක්ඛ සුත්තං. Yaṃ kho rādha dukkhaṃ, tatra te chando pahātabbo. Kiñca rādha dukkhaṃ? Cakkhuṃ kho rādha dukkhaṃ, tatra te chando pahātabbo. Rūpā dukkhā, tatra te chando pahātabbo. Cakkhuviññāṇaṃ dukkhaṃ, tatra te chando pahātabbā. Cakkhusamphasso dukkho, tatra te chando pahātabbo. Yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi dukkhaṃ, tatra te chando pahātabbo. Manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi dukkhaṃ, tatra te chando pahātabbo. Yaṃ kho rādha dukkhaṃ, tatra te chando pahātabboti. පස්වන සූත්‍රය, අනත්ත සුත්තං. Atha kho āyasmā rādho yena bhagavā tenupasaṅkami. Yo kho rādha anattā, tatra te chando pahātabbo. Ko ca rādha anattā? Cakkhuṃ kho rādha anattā, tatra te chando pahātabbo. Rūpā anattā, tatra te chando pahātabbo. Cakkhuviññāṇaṃ anattā, tatra te chando pahātabbo. Cakkhusamphasso anattā, tatra te chando pahātabbo. Yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā dukkhamasukhaṃ vā, tampi anattā, tatra te chando pahātabbo. Jivhā anattā, tatra te chando pahātabbo. Rasā jivhāviññāṇaṃ jivhāsamphasso, yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā dukkhamasukhaṃ vā, tampi mano anattā, tatra te chando pahātabbo. Dhammā manoviññāṇaṃ manosamphasso, yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi anattā, tatra te chando pahātabbo. Yo kho rāga anattā, tatra te chando pahātabboti. හයවන සූත්‍රය, Avijjā Suttaṃ. Atha kho aññataro bhikkhu yena bhagavā tenupasaṅkami. Ekamantaṃ nisinno kho so bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca. Atha kho aññataro bhikkhu yena bhagavā tenupasaṅkami. Ekamantaṃ nisinno kho so bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca. Atthi nu kho bhante eko dhammo yassa pahānā bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjatīti. Atthi kho bhikkhu eko dhammo yassa pahānā bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjatīti. Katamo pana bhante eko dhammo yassa pahānā bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjatīti. Avijjā kho bhikkhu eko dhammo yassa pahānā bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjatīti. Kathaṃ pana bhante jānato kathaṃ passato bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjatīti. Cakkhuṃ kho bhikkhu aniccato jānato passato bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjati. Rūpe aniccato jānato passato, rūpe aniccato jānato passato bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjati. Cakkhuviññāṇaṃ aniccato jānato passato bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjati. Cakkhusamphassaṃ aniccato jānato passato bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjati. Yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi aniccato jānato passato bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjati. Jivhaṃ aniccato jānato passato bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjati. Rase jivhāviññāṇaṃ jivhāsamphassaṃ, yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi aniccato jānato passato bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjati. Manaṃ aniccato jānato passato bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjati. Manoviññāṇaṃ manaṃ aniccato jānato passato bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjati. Dhamme manoviññāṇaṃ manosamphassaṃ, yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi aniccato jānato passato bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjati. Evaṃ kho bhikkhu jānato evaṃ passato bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjatīti. හත්වන සූත්‍රය, Dutiya Avijjā Suttaṃ. Atha kho aññataro bhikkhu yena bhagavā tenupasaṅkami. Ekamantaṃ nisinno kho so bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca. Atthi nu kho bhante eko dhammo yassa pahānā bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjatīti. Atthi kho bhikkhu eko dhammo yassa pahānā bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjatīti. Katamo pana bhante eko dhammo yassa pahānā bhikkhuno avijjā pahiyyati vijjā uppajjatīti. Avijjā kho bhikkhu eko dhammo yassa pahānāhi, yassa pahānā bhikkhuno avijjā pahīyati vijjā uppajjatīti. Kathaṃ pana bhante jānato kathaṃ passato bhikkhuno avijjā pahīyati vijjā uppajjatīti? Idha bhikkhu bhikkhuno sutaṃ hoti. Idha bhikkhu bhikkhuno sutaṃ hoti sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti. Evañcetaṃ bhikkhu bhikkhuno sutaṃ hoti sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti. So sabbaṃ dhammaṃ abhijānāti, sabbaṃ dhammaṃ abhiññāya, sabbaṃ dhammaṃ parijānāti, sabbaṃ dhammaṃ pariññāya, sabbanimittaṃ aññato passati. Cakkhuṃ aññato passati, rūpe aññato passati, cakkhuviññāṇaṃ aññato passati, cakkhusampassaṃ aññato passati. Yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati, sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi aññato passati. Yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ, sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi aññato passati. Evaṃ kho bhikkhu jānato evaṃ passato bhikkhuno avijjā pahīyati vijjā uppajjatīti. අටවන සූත්‍රය, සම්බහුල භික්ඛු සුත්තං. Atha kho sambahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ. Idha no bhante aññatitthiyā paribbājakā amhe evaṃ puccanti. Kimatthayaṃ āvuso samaṇe gotame brahmacariyaṃ vussatīti. Evaṃ puṭṭhā mayaṃ bhante tesaṃ aññatitthiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākaroma. Dukkhassa kho āvuso pariññatthaṃ bhagavati brahmacariyaṃ vussatīti. Kacci mayaṃ bhante evaṃ puṭṭhā evaṃ byākaramānā vuttavādino ceva bhagavato homa, na ca bhagavantaṃ abhūtena abbhācikkhāma, dhammassa cānudhammaṃ byākaroma, na ca koci sahadhammiko vādānuvādo gārayhaṃ ṭhānaṃ āgacchatīti. Tagga tumhe bhikkhave evaṃ puṭṭho evaṃ byākaramāno vuttavādino ceva me hotha. Na ca maṃ abhūtena abbhācikkhata, dhammassa cānudhammaṃ byākarotha, na ca koci sahadhammiko vādānuvādo gārayhaṃ ṭhānaṃ āgacchati. Dukkhassa hi bhikkhave pariññattaṃ mayi brahmacariyaṃ vussati. Sace vo bhikkhave aññatitthiyā paribbājakā evaṃ puccheyyuṃ. Katamaṃ pana taṃ āvuso dukkhaṃ yassa pariññāya samaṇe gotame brahmacariyaṃ vussatīti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññatitthiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha. Cakkhuṃ kho āvuso dukkhaṃ tassa pariññāya bhagavati brahmacariyaṃ vussati. Rūpā cakkhusamphasso dukkho tassa pariññāya bhagavati brahmacariyaṃ vussati. Yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi dukkhaṃ tassa pariññāya bhagavati brahmacariyaṃ vussati. Jivhā dukkhā tassa pariññāya bhagavati brahmacariyaṃ vussati. Rasā dukkhā tesaṃ pariññāya jivhāviññāṇaṃ dukkhaṃ jivhāsamphasso dukkho. Yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi dukkhaṃ tassa pariññāya bhagavati brahmacariyaṃ vussati. Mano dukkho tassa pariññāya bhagavati brahmacariyaṃ vussati. Dhammā dukkhā tesaṃ pariññāya manoviññāṇaṃ dukkhaṃ manosamphasso dukkho. Manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi dukkhaṃ tassa pariññāya bhagavati brahmacariyaṃ vussati. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññatitthiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyāthāti. නවවන සූත්‍රය, ලෝක සුත්තං. Atha kho aññataro bhikkhu yena bhagavā tenupasaṅkami. Ekamantaṃ nisinno kho so bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca: Loko lokoti bhante vuccati, kittāvatā nu kho bhante lokoti vuccatīti. Lujjatīti kho bhikkhu tasmā lokoti vuccati. Kiñca lujjati? Cakkhuṃ kho bhikkhu lujjati, rūpā lujjanti, rūpā lujjanti, cakkhuviññāṇaṃ lujjati, cakkhusamphasso lujjati, yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi lujjati. Lujjatīti kho bhikkhu tasmā lokoti vuccatīti. Dhāvana sūtrය, Phagguna suttaṃ. Atha kho āyasmā Pagguno yena bhagavā tenupasaṅkami. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Pagguno bhagavantaṃ etadavoca: Atthi nu kho bhante taṃ cakkhu yena cakkhunā atīte buddhe parinibbute chhinnapapañce chhinnavaṭume pariyādinnavaṭṭhe sabbadukkhavītivaṭṭhe paññāpayamāno paññāpeyya. Atthi nu kho sā bhante jivhā yāya jivhāya atīte buddhe parinibbute. Atthi nu kho so bhante mano yena manena atīte buddhe parinibbute chhinnapapañce chhinnavaṭume pariyādinnavaṭṭhe sabbadukkhavītivaṭṭhe paññāpayamāno paññāpeyyāti. Natthi kho taṃ Phagguna cakkhuṃ yena cakkhunā atīte buddhe parinibbute chhinnapapañce chhinnavaṭume pariyādinnavaṭṭhe sabbadukkhavītivaṭṭhe paññāpayamāno paññāpeyya. Natthi kho sā Phagguna jivhā yāya jivhāya atīte buddhe parinibbute paññāpeyya. Natthi kho so Phagguna mano yena manena atīte buddhe parinibbute chhinnapapañce chhinnavaṭume pariyādinnavaṭṭhe sabbadukkhavītivaṭṭhe paññāpayamāno paññāpeyyāti. Gilānavaggo aṭṭhamo. Tassuddānaṃ. Gilānena dve vuttā rādhena apare tayo. Avijjāya ca dve vuttā bhikkhu loko ca Pagguno. Sādhu, sādhu, sādhu. අදත් බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථ මාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසිදු බුදු වදන් පාලි භාෂාවෙන් ඔබ වෙත ගෙන ආවේ අපගේ කල්යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද කපුරුදෙණියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේයි. මේ උතුම් ධර්ම දානමය පින් අපගේ වන්දනීය දේශකයාණන් වහන්සේට අත් වේවා. ප්‍රාර්ථනා පරිදි සසර පැතුම් ඉටු වේවා. ඔබ සැමට තෙරුවන් සරණයි.